abeke tinga yane nanya kon bono gwati baisanya biashara bami inji musoni mobo bori chibesa mukorere biashara tiga guikaransa ispo ne chibesa chire musoro wane tokuba arigania Samson microfinance onde bwese ogani chibesa chokore biashara use biashara bia nirense nabagucha musoni tomokonye go boost e biashara biaye igo toreme omochio bosongo asama gacha umoja egorobe ntangani mbarabara ne benki ya cooperative usasa mange tonyoro wetera se namba enoti isano na ibere isato isano nemo isato isano nemo ibere Msoni microfinance ya masa Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Mbiamano mwanchu muri Ndizi TV na nengo kwara ni asima mbia boni ane krotu kira sense metu katua kwa na mangana siasa na mangendero karoli tukira Jumatatu botambe tu katwanya na bageni ase studio tu kwa na ki ensegendrete ense ya Kenya chi county chetu ngichigendrete ale katu katumure kire county ya Kisii na Nyamira ende twaran kyo bokorori bogendrete asenjera ya mogosasi ndio na kwa ni asenjera bena asima mbia boni anto chaka munae antokora munahe krabagani bana ande bai kira se studio simambiane bakite baraga chinzi yitu atebete baigeta kabisa twachikore roberende twene kinanga kito koletere mu roberio yo anene asensemo ya siasa na magendero nabantu bale na omomanyo monge asenso ya magendero na sintu biri bigendete kokorekana asense yaito ya Kenya igasimambia boni gana kware nikiandiki komi obenentwe mbako mwege ndo tutumera uchumbe ya tutenga kyauro chebintu biri skabu ubogima ngote bwa kongire na kyoro chebintu biri na boto uchumbe yao na ayo urwe birengere byona enki yata kerige korwe ekero ubogima ndete kokonga abana ngwira barasi security call ya lero abo tutebina nga kyauro cheskabu efane mendete bado kiara skwal ko ni emeron kebere bana bora linere emeron kene iwo about 20 jizo chibwati kero bugima busibo yandate komi ebintu byandate kokonga asense yetu ya Kenya kone riba reba no kwalingania ujuri na Joshua Uta ne producer ana simambia boniga ana injino ndega iga kwene kya bageni baito bai kina nde to agotebina nto chukwa na magdu chukwana igoro the state of the nation ngakire goika boniga igotiganda bali babara tukwani asimambi ya boniga tumayemba returne na barabase studio bara nyondo bamanyete kolende abanyona muntu jinjino ni taito ose ingiriki agenda tokora ase NC tujakira soko bokwana bwoko bemo inalia umweshimiwa ara kwana elitaria asante moralia na bakwandi abategeri naba digeri baito njama leta nguru kubiuta kumanga nyaporo na kabero mu MCA ward ya Kurukubugichora Nyamira County 2013 2017 lakini bono igande director se driving school korko Befish driving school ele old Sansora Kisii town yes kobona se inenze moyo bonjira na kwene girenda aba murabaito ba nyare konyora abantu kusaba abantu banyare konyora amangana ya mafunzo driving onde wensi ule skali utete gukora driving karibu sana tukwane tokonya ne birengererio mbuyekero bwe utrainire no muntu maite na kigali ko gendiwa igali ukwegere echwa kali alia ubogendi ne obugima bwao uye sana ebona kasero wanda ino ba driving ni joko boli anene kubotika no baskano yokara kanta sensema ya rondiani abune jinga joko boli karuto arene ikyombegeri kya National Transport Safety Authority kya terina pa driver bange mba mai di sign language road signs abunga katori joko boli ngakya nginoji wakikishana banyorere chi mafunza abwenda tureche katika iga turarana ningo turner nchengo kwa Vincent Gekone senator watenga chitaito nabora nyori cha chenchi chitaito dira chenchi senator yebo bia sana go manjuburi kwa igore mbaratori na para bwa studio simambia boniga ni gone na Vincent Gekone senator lakini galigide kroke o senator to veke bia abantu mbagumina onyonga gose onyonga gayaji gose oyonde okongo mogeni gayaji ko Nyamira lakini senator na arigitie kiroke tangadia Kenyora tangabono mo senator itale asenseme ya Kisii County na piuta wewe to na piuto manga yo kabero mo MCA ward ya Bugichora 2013-2017 ando bete majority leader gose umuraibu abange ase assembly ya Nyamira
emiaka eyo yamagega na buto nabara base studio simambe yabone tuju kwana mange igoro ya siasa na magendero asogo jakera simambi yaboniga lingana litware ngina inwe etware kwana igoro finance bill konyatere ya koyara ikira sebunge gosonyatera ika lakini bono yabeire lichiko ase edaika iga tutakire pyuta ngakyoroje bono yabeire lichiko bakenya mbara nyembrace bia kolengana naye ntwaro chikambero nkiate tena osokio mtato yoro mosenda we county ya Busia na cheta se kambero ni kambero gatana lende ya kura oldi waka samangana implementation lakini tware na ya sugumiri bosio kolengana naye na kiro chingane yo pyuta bia mano moralia nilingana likong andiliri to sana saba Kenya ekogera gochakera tarehe moja ubugima bwa chenjeti olsamuri yani onte orate ngere kini gendenge mu affected onye no mulimika onye no monto para onde bwensia cross na nabagachi abanyane bali bakogate nyomba chichuma cha chenjiri bono ubugima mbuli buna bwarengeriria omutienyo ositeka roli guchikoera bono gochakera bono guchia ubugima bule tofauti bono gento kyo kuminkelinga amahaka marikiro montasigete na ateba ngakaratiga ko implement go seta go chaka kuna chachibese chigo so komenta taxi ya saving tebi lakini serikali na ibra bali bakomenta mafuta na kuligire na kie bintu bya mafuta biko magori yako bekwa bakaigino bakagenda mutu bakaitirio kayo bagateba ngabona mafuta mendire by shilingi 13 bono ntokanye titorenkie kotia goteba lero kere kotia rurichi ko yatebire ngata kora igo ende maminjo kore buna ekotia tateba penalty nero ntokanye titorenga amwe ya serikali kuruko ibra ngo bali penalized lakini gento kyo komisaidi ngelinga abantu bali ba serikali ime bachakire ko kuruta matobe guchase asama kamanga ngekoti njago sete so it's like ekere kotie kururu in favor ya serikali serikali ekoti ekoiriria tayate bambuya serikali ekere yate ngamo gosete hono ntuma etinga ingo bwana ta kusikali chikerio na serikali te kusikali chiko abia sana pyuta fini hayoroje na ekigambero ngesikira sense ya Kenya judiciary nibwa tesiko ya ekono na serikali ekere kugwane genteke use serikali ya Kenya kwanza nilile maminja nibigambero kuna na fini number 1 montonde bwenzi ogochaye kigambero egesusurunge nkero this punishment after circumvention of a court order that had been issued by court of law nainde serikali nere takire kworoki umufano mujago chiese umwananchi nga akare yende kiabere buna bono kiabere kia ogotenia bakasi costa service serikali ye gwirete chikeri lakini bone ke bako genda against you see ekero to gotenga ibra ne buate hierarchical structures chiaye meaning no monto you know in institution tari yegento to ko bekana to gotebanga in business terms to gotenga a business and the owner of the business those are two different entities but this entity nero enene yo monyene igenteke ibra ne bwate CEO ekere binte bi kababube ne CEO etakeire ko bwatwa it is either nkobwatuore ekolera depend with the gravity and magnitude of that circumvention inga kikwendeye inga kimondo yachete mamincha yerichiko geko nyorekana na boko akwe fine na inde already yakara wa akwe fine yarara kanenga chingenjo chiao yani kitabu chiao nchiringi ya ayeno monto chaete richiko meaning that you are chapter 6 kwasari chapter 6 of the constitution bona hayo manyene no legality ase ebinde kabire inga toigosika ichiko toigosika so osena bo wakwe fine ekente ke gamana kiabeire nke beza ko korru cheche onde bwense cheta ko korabo abu ayire ruege ke getambokero na inde amagutairane ariye sa korte asaringi tokanye determination ye court bia sana ekero ntigere da se pyuta ose kero kwina se pyuta ngoko majikubona ne serikali ose na babare asebyo mtoto ikpran kigia kinetia magori ya maguta ebinto binde ngoko majikubona ngotoko moji numura ibwenze you know
abantu babange ebachore goichi obichiria ebintu ebinge karaba okora ebagotebi ngakora ki kora iga so onye serikali amaene teriero yatebetia abantu bari ng'aigi no court order the best ye nte kora serikali bono yare gukora by today no kubuta abantu bari gekogera tugutarau amahakama ya kwanyasika ekera when it suits you onye serikali minute ng'amachikari ya serikali ne court iri ne bwana tagusikwa abantu abo sibaipora baisaransa bagaiti gentokeria against the advice ye court angalero bare tunga vera siko kiara mwato embarrass in country again ingo gocha gwakana amafuta ya already environment immediately aba Kenya banyura amafuta usebabe kirichigari chiabo na bintu bindi bya mafuta asili godirita bwana tukobo as by the rule as by the court ingo gocha gwakana asali ya abantu abanyore kiara court nja protected nga moment ero mafuta already environment irwe asali ya chiri so serikali yale ko kinga maene nesigita mahakama yale kubeka abantu bali bonse baipora isiko aso koja mahakama na ende bono is a big test ya se courtinga egento mwatebire kyabire ignored atua kiesa ekoti yego chikokora ekoirira abantu abonye te kubairira then mambia abakenya ngote yabarenga mbona mukupanish wale mbona mimi unanipanish singe njonda akorita ekoti yakorita ya mwete ekintegesha ko banke bapanish it Kenya ngujere ko lawlessness in like a state yetabwati masikani ase dichikukera ondubwensi na mambia ocha kotebiunga tigeke agekore na mweneno umanyete ngonye ibura ya menda ta mafuteka kaniwa inche na bondo mbwate yaki ogotebanga na inche mo companish so the best thing to do e court area na eri punish abantu balia na serikali nero eri primandi abantu balia ebarusi alia asoko ba embarrass ngeringo menda kwarenga bungo bonto komoja fini arafu magonde bina ekero nyumari jigeri taraiko simagari jigeri taraika lieti finance page ko be kwese indie geti kwa sebunge ababunge mbai gwebirero by'abakenya na barabunto bamoji igana bato begete asi crisis je kebono tole hakini barande infini ngutoko moji umwana amacho ni agende aturi tokeri umuntu umwana uwo nenda maino manye ngai tubugati toke umwana yagenda oturi toke oja nariro lieka ari morogo neba komusana munayo muiburi como panish lakini ise koba umwana yare tari toke without your knowledge torirochi toririeti ayo igwete ngai ke muche igete tori toke saiga akaria uika umopanish meaning onye ipura tebuati gochika konde wens korwa serikali enene neta keirigo punish bari bachete against the court order lakini onye yabwato gochika korwo tekonyara go punish namba ideri tindochi muno yo minto mweshimiwa omanga atebire tindochi ngakiora moke na no muibibete ngoko obekere tu e bond na ira ne koti maite bond ne odanga na inde tu akoire na ndocho ira ne ko tindochi omonte gento ke kokerata kire ko bwatua ngata chietie koti ngocha ire gochika bwe koti esababu buna ense serikali enene ekora uno muzike William Ruto ori yango mogaka bwenka ise kabo mwebi bwe chombe no mwana oyo nyoko iba chombe mogaka oyo bwenka ituko tiriri arakani mwana otiga ko iba chombe esababu nero okora so no Kenya ngyo ko kore koti ngankwa bete ngano ta kere ko report koti anya ngende nge okora gas ya etoko tigera abuna ki tuense we aikuo neri chikoritangania sense atiko one of the constitution ekotanga chinguru Jones P echire eso omwananchi ningo mwananchi nintu tokotebe totete gamberu iga ya ebyazano manjumuri on TV asemambi abone kro to endete kukwanda igoro yari agendrete asense ya ito ya Kenya ane ekatwa chakire igoro ya korekana buna mbale ba chiete maminja nikigambere kro kyaruri chigo buna ebaratini akasa mangana implementation ye finance bill ya nyarage kubekwe sei numurai bwense kulende ba chiete maminja ye kambere kitu tubura ngotoko mochi kwa wina babisa bane ko sabagani bana ba kwanda simambi abone katona beshimiwa bana pito manga amo na finish ndeko ba gotoera ba uteina no eneli chico
kono ya bidiri ni uli chukwira na sama oko ya bantu kokenda utubwa na tutuma ujumbe yao asensema mitandao tonyora Facebook Ndizi TV News Digital kwa asensema ya YouTube na watonyora Ndizi TV News onya jinga kina boto tweet @Ndizi TV ina Ndizi TV kwa suma kusi anene tutomere ujumbe yao 0792192834 ina namba ya ito studio tuira na asensema ya ababunge mpa igwete biro bya bakenya lakini baachira ali mpaka se bunge hakile lichikiri yes inabo yedinande dikire mpaka se kambiro ntobo cha bachumba abona mbaire tiba gali abuli abene otegera abakenya goseba ombeti ali ya bakenya batagete bakorerwe kato cha computer bien mano ama ena bakenya mbakanete na suku manyaranga bakenya mbakanete abantu ba tuli bagangareta amaoni ino ase kikao kilikia mujumbo li finance committee ya parliament 98% ebakanete bagatebanga lichikenelibe lirusie tuligire libuya toronya ne percentage ya taxation moko ila ni safety and all that lakini ekere report yeli ko prepared bakasukio na 3% ya house levy ibinde bakabitika na byale bakanyareta 1.5 ekara and assembly abachumbe bale bakalekana nga very intimidated ne serikali with the president didiyako batenga chwa kebuno wa kanchendero se no jonsa be para no jonsa be gento gete ikobono wa intervene na independence yo muchumbe kiera kiro muchumbe na wa the pressure kurwa se constituency ayenga ntaite para gete ntaite institution gete ntaite this and that baga feeling atotakole tipo na William Ruto no lio gusuguma bunata gete guika kebebo bakobo bakangusembe onga onyento uchi gokora ne president yateba nkoenda tole ko komishe binto gete so baga abandon ni public the voter umwananchi generally tata getegenteke lakini balise ngenjo what interest chiabo na kutaka kuepeta lende kwa koro umuya uchi ase president they went against umwananchi bagatetia to embrace president bagaitiri chikoliria igo aso bwenge bolinga ki mbage tikura chiria as by the wishes chi umwananchi eba chiagete ba wishes chi president bia sana fini nkiaura meta se igende buru eba bete intimidate se ba etu kokoseria batana bona ke ko batia kebe usin ba bwate chinguru chogo kora achuka ebire binto bibere number 1 ya besanete we are suspecting ya besane korete ni it's good luck takibona muna toriga omuchumbe nara we ward obere bake majority leader na amanye tebinte unanga kibiko korekana ekere bill getere crucial abantu bataite konyanga in fact abakwa kuchibesa bakoraki ya change their mind no ari ga can confirm egento kende intimidation teye kero chori na bantu totebe buna njibono ni no imanya tega kitutu chache north ni kitutu chache south omosike omosike ke bagendi ari como chumba ne mandu William Ruto tari wakera ke bagendi kura William Ruto tari wakera omosike mandu kukura abana ba wakera William Ruto ekura iye minutinga abana bwa banene ba William Ruto in terms yoko murike gazi yoko mweke barua kemya ketan so intimidation yake mokani na kike intu toko chorete noroje intu toko chorete despite the fact nga ne president yore ni intu toko chorete ntubwata banda barembara kwa nego fini ababunge kweli akorana naye kyara wadere na boko motebi mbaro omongina naroro ngakya kuru kumongina naro kuru UDA era tenanga wa muchomba atenga abantu bane bakore tiki annually from ruling but ngya kore number 2 kebagendiga he can speak number 3 Momai Manoe kare senator he speaks no ndori sina kan mudonyo mongina donya naenda na tebanga na mo support ti ngente ke bono oikamo support bako moizo because birina bitengera dio bieito tutagete naendo mondo gwetenera okoigunke abantu bakora tari omonto korangeri gochecho aguchirbu komi rwe merongevere naende binte kuna nakotebete last time egente getata omonto gachoru akweba abantu ojakoragiri mokaye na bana baye na bairi baye babere batatu the majority so egento gekorukunga intimidation leave it aside no chori na abantu you have the mandate of the people there is no intimidation there is no harassment it is about you are thinking on how you will stand on your ground ega tuendrete igo inkigiragere inkorangana na inwe birengere bino abashimiwa na sharing ngeli ya ino na moko share na platform jeno na abashare apa se WhatsApp ino ingikiragere
epirie yesugumwe mpaka bone gusugumwa mpaka lichiko yani mpaka kare koti tene nke kogera chibes chiko ligwa osini gotora sabe crisis gete ke yani ke gero jena igo ikachibes chiriwe inge kogera chibes chiko tucha grefin to makwanda se omwishimo pe akera okorore gento ge kobeterigwa nke bwa ta advantage uchia sabantu gete click abantu gete bakego godari bake tuare nke bakenya kia ngwara maguta yechingeni ya skande goja yaba kuria maguta yechingeni barire chibesa kare onye nense ndere developed nse ko bwati amachiko those guys could have not been in any office today because but now baby esababu korengana na nche na bakenya abange 98% those are tips ngoko tebiga eke finance bill ye bagweti ebanyiti ne chinguru kintu keko tukune chinguru ngirikija egento to gocha to ikaranso tebe na ki tutayite country ye gebe igana ekoraki the gender. Let me ask you, in America, in Canada, German, those developed countries jawa German tigang kobori nkanda bari benchmarking nkipata kujera benchmarking bata na ki number 1 tutayite komanya nkiye kogera 24-hour economy ekokoregas nkiye kogera omonta wakanu hourly basis, not daily, hourly. Till we was into $20 in America a day, an hour. Nkintu to take nkiye ke bago kora baka bakora nkiye ke bago kora baka bara wakana bando hourly. Baende basome bairane omonto ogenda uri chipadiemu oirana obeche karete kende nkeyo abantu batayite korora abantu bande barabataka egere bagendere ko bagambira mbata gitikoranseye ekogendera biuta no menta buninge ko gerente ke gusumwa ake gusumwa kwa faida yo mwana inchi ose Kenya kwa saya swete karana tibugati bese yani fitibese bakori totebingo biuta kwa ngene ngere bia inche buna na tebete diri ngakiende iga a problem era se serikali yenene ije bikirita a lot of pressure kuikirani chira gete yariete ni chibese ba tumwete campaign chiaringe a lot of money bono emianya ne mengero etagete chibese bachire kurigere eri ngenjo chibese chigocha na made naro make chibese chia enjera yabulire bono bakamana ku device enjera nga na kitogo kora tunyore chibese tuisane kyo mwana inchi sikalia tomoro kinga ngokora tuli na twakoreteki twa promise it e problem ene na bono ne rina ki aba Kenya ase ikire bono bagasine ko bekubo taka saidi barale yani bale e positioninga tubwati kende pi omuchumba ogocha ominyoke guchyo akoe kende ekera akoire waendere kumwanja bono serikali ene netaite ko finya gose ko kamu mwana inchi ataka saidi sai that kende yonse gochikorete geke bantu banza koiria tanga twakoreiru lakini omonte ebetenga ebese na areteirwe ni na uri twetire samafuta gwetira se ebango gete omoeripi ebese ni liawo ufinyire ya serikali meja gwepeta baadaye ekoletere uminyoke ukoiria taguchipara egere gusona ya gushiringi 10 lakini ase development yero tinga country negenderere gwetira soko ugofinyo mwana inchi because ekaro kwa mfinyire ama itachi aho ja komenta ebese no nyerwa te kuira ni bokima boli buna bwalengi yes fini kai serikali kurusi bese kero baotena mbao kabesa beyond ya seba kabesire balusire mangana subsidy ngai kurusi bese kolengana hiara buruda tena bono aba Kenya wiga benali ora wesa tena wiga ba Kenya benali kwetuma baraboka banyene na gochende tibese yabo kabanya. Number 1 taringa Kenya nere ntaka to an extent yare ko kabesa emenganyi ya corruption yere menge and I was on this same chair last time wiki very chaite but banga number 1 ebare kurigere enjera yonse pi oy mondo dai korwe bango kwanza bara make sure nga abantu bonse bakoreki barure bango batari komenta kende like now nkobori ya kanyora amonta abwati flat tari kwa kana ine shiringi ebango ngi bataiko bekera a system onye ne nyomba kere nyomba we unity ebe kunga this is a unity number gete o key in eba kor ene tenant yoko foime ya gotenga ebe sa turi koyo yoko wa kana direct to the bank ebe ngire nyene ya manya ko lose their 16% kwa rodi bamanye tenga
caring enyombe yo nkikere gento ke wakanu everything a system yo Kenya ne manyetenga a building ye koreta silingi 1200 50,000 eyengi ekegane yene expenses kinyombe so 150 no to burusi e taxi itoko korwa omanya gocha mangana kiare nkie ke koreta ki nkie kikere nkai mbantu kibare corruptiga mbantu kibare ko korega siga kiare itakire kogenda baka the smallest unity ekorokwe ward babege tabo bisororo kirege ba monitor everything is system ebe boronge muna chinse chinde system ekoreta ki ire boronge muntu to kubwata kwanya orebesa ngakwabe kayonsi muguko tumanye goje kwanza komenterunga nga 3% 1.5% umkwabe ndabanda musharo ko bana cha 1.5% na inde egende ke giacha agete muna housing something levy kiamanye yani whatever you can call it kiamanye goje na inde ngaya na ga tax ka kodeki kamentiru meaning obakora mbo kodeki obakora mboro mokenya ntura eresu yana ki twara korreiga twakorreiga corruption kwanza 2002 I can remember my first time to vote Raila bate betenga muntu ndi bwensi okororo corrupt mukurure paka police do what we call public arrest aba skari para eba nyora to bakon gochuka wewe so mwana njuko bwataiga noroje banta corruption iganza koraki ekakea 6 months ebintu bikaba boronge ekero serikali yaje ko bapat nende bintu bigakoraki biuda moyora kore obukurumyo to kwan to abokwan nege sabere ndo gachage ngora koro obukurumyo ende chibesi chito ketanga bono garama teriko base omokenyo kawaida ego chaka na serikali ego chaka na president na ende to send mixed signals uno mheshimiwa atebire mugambike urwe karachete abakenya babwate ukwige no kone nasale bagateba nga tuiso koraiga tumubwatira abaskali aba action will be taken lakini bona sie ikire I think President Ruto acha na wrong footing say that abantu konye bali bwate bina koti bonsi pi paka ukurire ringa ai eke koranga main evidence na kortaki nera uyo eke amaene magoso na beta bie bina birbionsi bya koraki bigatugutwa bia bokurumi bono ekero bigotugutugo umayo je kuira na wanse kubwata bangauli para bwanse koteba ngoyo na korete abana inchi bakobuli mayanga nkiwatigerte nyarebe ebine bya nyarebe bya tugutetu intubono ningo so no ansa konyurwania sincerity ya terikorekana because wa create impression nga yao rescue dienjera getenga onye makoli ose Vincent ose Biuta inali special to me ebina byonsi mo surrounded wikambirusi omanya wansa kurwana eseye inga ngano bukurumyo koli aba ko bolinga na kwa korte Biuta kamutia na kwa korte Vincent so serikali nyane we care very sincere na ende kereko ba sincere taliye kere okorusia abantu ebina court immediately next week and kwa bachiga chinde ekina echibesire bairete na kichigo cha kubari covered ekwali kuraba finya kapisa baira nimbaira ninke ya to babeka alikera umwana inchi sika akolengelinga onyurio cheta karusiba singa naiga agatiwa obekiru na ende nare parastato head ye use kenichen totebe a big body ya serikali buna so iralia umwana inchi olengeriri bintu bidia akolete from the other side go endrar ko bikora ochoma tenga bono tigo bokurumi oyo monto moke igako go doubtinga you don't mean well so in a nutshell serikali yenyewe must come clean on this egere abana inchi aba bakana barabo babwati buya sana nto egero to kurigere yabu nto aruju murai mukoro bwense yake yoru kunyata na detena serikali go 2 billion bade nera tabunyara yoru tere na bunyare Vincent eko determination na kerota gete egento you must be determined yani yoko set a goal na ndo kobeka as stiff punishment ngoise gotoka na liyokora kwarore legislation yetiwe mate bwana China bokurumi mboyo unogotoke kana unanyongwa kwarore yes like mate they are okay tikatutike bintenga human rights it is against you see omontekera koiba ebesa eminity oitire amagima yabantu abange ebesa ngo kurenga mariogo agende nyagitari
bono urire besa amario ga borire abantu bakorere ke bakure abantu abanga bago because of poor medication mario ta korete ki mario ta iyo nkyo ko korero monto yo no ene driving ye karato ko korete ko tenga ora ro bo korja anda bangi aka monto ngo eta kare para obwa ti break e gari na bo ko katani ta bo korete mia Rusio kwarare safe money paris ikina kita kire Rusio safe money so de bito kanya kai berani mo sigana ta baga na yani serikali yere irete karabaria basani nchwa Rusia kina pon nda bai bibon spina bai gode runki korwe chera nganko kakue ba kwere chera kakuo okorete gasi yogo 10 Nairobi bakarigiri kiriye ka kore kebe bakego bonge but in fact Nairobi ka region kakuo arenge mo Clark he performed Nairobi ya jejeti ekaba clean ekaba orderly lakini rero isekogenda na bokora there is a difference there is a big difference bakiba inki kikakwa ko kwerechera ngane kibesa ibete inki ababanda abayibi abande bagutigirwa batigune kibesa kyonsi kingima agera butumaye ko takotebu na kinga bona corruption ingo myakibwere na inde corruption yakereza gite koera tiga batangaze muna tuo tunago tai batangaze bagatenga umwananchi no bati chingu choko bwata montonde bwens okorore corrupt yoko kurera montonde bwens okorore corrupt tiga to ine fosi ndo nga public arrest eger muna toreiga toka nyoro monto nga nobo kurumia renge nga gose ata ite gosine gasi okorigi ogosaba chibesa monto itiga to moire besa na inde tuwa mubwatera ni tore tuwa sibuno mwana nchi oboririe bogo sirense ye omonto re corrupt tuwa ndo bisi tuwa mokurura korwo echera ikiririuka tikako taibana ki ngabono ngano bwate ketengo ngayani go ikomo skari echa ko bwate go ikayi sisi che ko bwate sisi te ko nyara yoka gento ke sisi nere nsa igambas akuna sisi nera arinka asaba sabu chi bago saba bantu chingoko tiyo abana nje tikabai mokena ki ayachibu chenga ko sabu mo minone yake tako cha musibera ni nero kwarade go to police yani kero montatu are mindinga and say yaito we want to develop this country by doing public arrest. Whoever who is corrupt must be arrested by the public. Public arrest it's a way to go. Digamenda na ki menta ke maso majisa ase Kenya binte bigosira kuikecha ka the top digeri ngenjo bashambulia media house ya expose yo buibigete bwarenge sa serikali bali bansi bala serikali bakanga against the nation media onye nditu ale genuine lito minute well angabone gento kiria president ya rotebia kuria mangana ya amafuta igaranda docket ya ubne minister step aside to investigate gente ke bakwanire tigakorama media houses ngane marieta alia makongo atumiete step aside for 1 month abanta njungo muri gente ke malose kuria nonde mbabege toko boko lakini tali ogoshambulia abaliki bamangana nga mwakorega egento kelinge sirete kiasire chibanda bano osesukali esukali nja asirete yabwate obokora getime yali gocha guitaba Kenya Kenya twalire sukali iri what has been done nothing ande karaba ari kunyeba gusigono bokurumi barenge batoneri banyoria bese nawo bakoiba no common man makuri bete usivini sentibet abaibete mbari abanyene ba serikali KRA and all that but nothing has been done kurunsa there is no way orate yo mondo nga koraiga igoraria ekale problem konyora machibu wikecha krada to bona karande dura sama SMS iga akinda boliga bona murai bwense na bwata advisors igona ko tena advisors yabaye mbali ko tebi a king when no naked angu gatori toiraneri ekerdora na Clement Onzongo then good morning from BB Sengera Nikondani biamana sum jarara Michael Mogoko na reno ari meyumro bitus kiyonde kaigesare kuru are arcade Nairobi good morning akondani Taizi Amizi then good morning carefully watching and listening Taizi Amizi kuru Nakuru bitus onchwanga then Monday morning asen antinya jamali na Josephine nya baso ai meyumro video uya kabisa nara nairo toma libori dia ya kurguna ridia nyamwa ya akodena mbiyamana sawa ni ase studio ba ambori liga eraba buna tuankande wakana ebango eserikali dende ne kore services goji ase abantu county sinkinyora kibese ona ba radio rukubuna to berende bantu babembaka ne bango serikali nenyore kibese era korere emerubiri yabo ase ense ya Kenya
Naro tena morning Brighton na akina Vini na Buta mjadala iko poa, wapunge hawana makosa. They were threatened by the president, so lazima wangefanya kumfurahisha. Because hata wao wanataka maendeleo kwa constituents sao, so watakuwa na end option on to accept. Odikire sebesi hata nina wapunge mbawa adoption. Nebe buna ponsi ba algo kana. Magenda uja wakore kana tote ponsi ba kane 300 bali ponsi ba kane. Ntonyora magenda. Korumaga magenda tarengo. Ngide korumaga finance bill ya korengana na kuria. Finance bill jarenge korumaga. Korengana na kuria oyo chairman ya mangana finance ya yo. Ago de kamoria kamatera tena finance bill yenja kabir kula sisa kala chinta kini ya geti unse ya mesa para bone banyere de tenen. Ine ro kwande ko balinge nzemedi amor. Maite Moses Kuria emechanda abu. Kote tata Moses Kuria kuria mo bungo merwa. Mo bungo mo chairman ya finance committee. Bono ino is that iketongo toka tenga tasa money of interest. Sababu erene chairman ya radi. Ya finance bill. Nendite manyetio yibone sababu yendata ikue manyera finance bill no tori no mo former MCA ga that's a replica from national government. If finance bill it is there every year finance bill ne korete nero na finance bill njanya ko beta every year njanya ko beta etiri e budget bune ko som that's a finance bill ya manya ko ende se president ya koraki ya sign ndi kwani mbona Kenya ya jaka ko 1963 akachagete kosi ki budget ya family goja ngakiata ito ko tenge ko bisu indi ya bisu chini ya maji na inda magendra iba ko tebanga magendro ta ko kore kan kanganto roje naki to ko kore kwere ndeye CDF ngomentwero at this rate chipara chiro su at this rate chichira bange na makore ruiga abange na moyo uchiro njirega kanga bona to tena ki egente kineki bono to tebi nga bono nga ngona chabari bamendera maguta bakorere ki egwa kora ki chibese cyo ire kugo kosakorera bana njegas ngasi kiyo kange gwachete ntubwete kwerende yo evaluate warra gwate bana ki evaluation yana akodibe ngendo ge kokera free education yeta igocha it is because togo choga chibese kyanze ona tigatorwe bango ire igoro education yebe free gatorwe bango ire igoro ekakanda nyagitari orwari gubosa nyagitari te yo Kenya gochiko rwari kuna besa mbosa buskuru te yo Kenya gochiko somu bosa yesera yani ne chibesa yesera kali mbosa kangabona ritota na kie ana tu akonye keire taringa oyo gatenga chini ya maji na rabona obisite kadi chini ya maji na kibago to iberanga angana the my watu wa Kenya kwanza they know what they are gaining from passing the bill and cheni korusato bugira ratena abantu ba Kenya kwanza na bokora bagwate siri yo kumanyana egende ke bagweti ebune kina kani na tebene naki bago to bisa kuchinsa bago to ibera kuchinsa bata igoro kia mesa igoro ngichiba siji kujokora biasa na ratena sintinya boga ratena no nde me yumuru ngwanira bagani era abate abuna gaketiga serikali richibese kolende ekobukrumi bosiekwe era nabakuru birengere biyayona tiyo sirigwe nalabakena barasire nse ya Kenya aketukwirina turakwana na umuraibo mugwasimiro moja rira murudinga orali ribina litukuria sabasaba itakuwa kweli sabasaba kulingana nena abate ba Kenya na soka bono tukwane kiara bono chinguru chirenire ase omwananchi na kimorojeri tukeri no muraibo mugwasimiro moja orali ritukeri yaba Kenya baende maandamano gosebona nande na barona kibakora twenda maandamano tujakira maandamano tari crime maandamano ne akio monto ne njera yo kworokinga no gechiri ne gento gete asa magosa go chaba na ali karaba go sali bintu bya bantu lakini maandamano pase ukaiga ngatumera na tuimukia matu tukali placards and all that magoso tayo bono asenche sabasaba is in order say that bali bawe koranga mbaro china ndi mbaiweti at least go sembaro lenga na kia Kenya bagechi wangana tiga maandamano ali akorwe tiga abantu baumerane but on condition mbasa libinto biro bya abantu baumerane bateba and we hope serikali bunabone koleka nenete kuruo bonds bibali ngenje bakwana bokoranga mbali ko take anything into account lakini statement ya medinga abakenya barosire ningenje binde byo koraki bikogenda ondo uroche nga rairo kwirigerio bonene
kanye gente ke 1 month ketekie effect properly banse gochuka kirigento gochakira omutienyo 8 bono igo maete chenga na maene bono oborimo bono naki bono kiriga eiko omutienyo 8 rikirigento kiabwatire nse kurwa echumbi paka kirigento kementete nari wansa go feel the real impact ye finance bill ye so bali bagocha konyali baga bagende kamukunji ichoro say that serikali eri na kiaba Kenya bali angiriangana serikali ne bwatha chinguru chokuri call some of these things baisaranse batebenga no eke ki affect yo Kenya bagatuko saliense kiara maandamana yise gochaka it's possible apiki pace nana kero kwa na bana inchi skano no isaranse matatu gose andons no na so teri kwagenda okukero monto nari Peter abantu abonse baise kwa mwango soka balisiko serikali ne nyoro malembe te konyora afininga ke okwana igoro yeri tukeri sabasaba ekero raira de na bon rasma punda mejoka Sapa nchukuna imanyete. Egento bago chukokora no mukutano go chukaba tari maandamano. Mukutano go chukaba banya korosi tangible and how maandamano ago chukaba go chukochaka. Na inde tigato teba ni ekene. Maite ekere government any government as a world. Maandamano de peaceful tai ko weka na buyaigo. Ko weka na maandamano wa titiagas. I'm telling you the truth. To bukan Raila, anaru moriri. Ose any opposition leader in any country, naru foolish. Because there iga maandamano ko rakini anto bagendrete ko ende gasi, iga ega serikali negorte negendrete. Iko ikabari yenjere ba ko Twitter no na bantu, ba ko koraki. Egera bantu bo ba ko gendaka? Egere serikali ri ko ngainchwango tikatu storu siegente. Tikatu siegente kabananchi ba koreki, abananchi bangire. Apa na second querende secondly ekere serikali eko igu nekere tokutwara egento nga civil disobedience yani ngabono nturiko igwera ntutageti na ebinte ebyo ntutaiti gwakana bango nturiko choguchichiro nturiko kore rukendi yonsi ibonero civil disobedience kuyesa nekero mwendete kokwana igoro ya maandamano agose igoro yo bwasimioro moja gesa muraibu ensa service twarore ba tware mekutano ba tware nangu tware by Patsan ba korire lakini kende ngera tware effective na kibona bakenya rora semena pado bono kuchibusia pado bombo asimira na batware mekutano na batware mana ne chiko effective karatoro jine metinyi kumisira koera gesa serikali service ebinte bionsi no okay pressure ngapa Patsan nini uchikolike maitana ndeka roko beka na abantu ngane ne kwana baga chikobeka elevo nero kwaradi elevo nero ya bantu kobeka at least nere go dimininga toma u cha ubare week egera yani koboro kia week de ya kwaradi so both parties ichikemba ine egento geta kiri neki abantu babe serious like now serikali yo musikeruto itakeire ko irue koti ruto manyene by obtaining leadership by false pretense eyanga ine tabantu akatebana ki mama mboga tutaunda serikali pamoja na nyinyi mchana ajire koligere ile bintu byansi ya chore mama mboga takoreti Taiyo. Boda hii serikali ni yenu tutakaa chini tutapanga na kila mtu na ajire koligere ile boda takoreti makanga serikali itakuwa yenu mtu wa mkokoteni jina ajire koligere ile ando ba mkokoteni ali round about no bali bonse ndara mondo koreti meaning ekwanga inerete ko ira chikura and it is a crime umaitengi chenko ngaine laptop ge yago ngo ngaine aya ko iga ngokoni yani in other words etamu ko iwe kana false pretense no gokon no ko ibero mondo that is a crime even aquí ebindo kwato ngaine terene ngai bikorete ngai bire ekwato tebeti mama mboga ngo bare serikali na ino uriwe ko gosaine ti uri ko ni avocado bare nsemo ngai yani tumuruchi na omoishi ori mongwana ori bwe pikipiki nero gusainereti nkayari noroji abakware gukwana ngaiba agateba dynasty bono ba musale mutabati kake nabantu baruete gari aslas musale mutabati ngayare koni bono abono embreja ide go twittera akerongo ekasengwera nas beauty senate yebwate aba senator 47 bachore na abana ba nominated baroba korregasi ya ubu ya semetinye kianda ba bairobisi era konyo Kenya iri uri abye wekande kolanga naye none keraba Kenya twende gwiterega ikera babunge bande bari to kuba ukwana babo pio ndanyi bali barali ba Junet Mohamed ba ukwa babo papo wino lakini senate ya irire
Ribagari ali abene kolenga naye. Aso bwenge chi assembly chons cha Kenya igesongo chiranda captive kima tina kinda kebeka sekeusi yani nganjibwati obosibori bori bwayo bonyene mbali independent ebara abasibwa be serikali enene eki William agoteba that is what carries the day no isago kerie likurwa serikali ya chagete ingi kia serikali kia nako gotereni wa senate go se national assembly Kidenge. William orabe konyaro iro muchumbe miaka mingi sana na ma chinguru chi senate ne national assembly akamanyanga egentongo kora no kubeke speaker iri bunango korra otigakere gento mboli na kyo munene wakoraki akiwatagete kabere aka make sure oimokiria abachumbe bari buna basoeta ari bakote campaign barosire barenjara akabangusa akabatebinjwa gentongera akababeke sireini yaje so kendi yonsi atagete senate go national assembly he carries the day because igabwate numbers na assembly chi decision chiko made by numbers whether that is popular among the public or saying keli as long as you got the numbers bari mali ogotebanga kosoro nta etmokoreiga nyalabenda etmokoreiga basiga siga baba chinchoke barasakiro montaria abantu bazo ireini njera teli chi assembly chiria ne national government chira tuare interest ye public chi interest chi go drive the interest chi president so omwana inchi bona no gopatishanga lero mbwakia mambi mboje boki na kira roli yaera lakini to go bank on chi assembly chiria kokonyo mwana inchi not at the moment No menta basense moya senda suba korega sia obi kyara na kwara bobole go senda ngandi kwa chiete angangwa akituri kyara bani bare ba kwana lakini ba korega sia obi bona gotema bare bake lakini abange opposition ingotemere they try baba Sifuna ngotema bare baba emoseneto ito nyonka in fact yagotema side na abande ngotema bare opposition ababande barabune chinko bibagwaka gendo nakebekebe na tebi ngendo nyanya abantu ba bonse bari bagachorete ne chinko bya no gocha nyanya rioka ngenge ngomuyu culture ya beire bono iga as a assemblies keito the three assemblies the legislative houses emechando nero menene emechandero no psycho fancy rigoro and compromise no just abantu bari batete ne bari pega so abuna emechande korete emechande berete na inde 2027 emechando ne chiko babere menene mono because bantu bari kuchukwe bagente enere tabia beri ngogo chene chibesa ngayo gora bantu akore kiwire na romo chumbonde okobeke ekwirende social media okobara chibesa ogochibango you see nkabori naki bono ina abamachorete abantu bana bari ncharayiga mwanza kotogeria abantu chibesa yani nguta ite kufuli abantu bakora bariri ubarugie bakore sike ngabona ino gwa chibesa chibese ugoche no beso bwa abantu bari na indoira na bakochi ko sabe kiombe kia bangina na indoru usiku wanza kusakuru ndote bebe na piuta na anene na umwaka 2022 aba Kenya bakorete choice talengengia ibino ya dene ni chibese nja tumede aba Kenya nkibara chikurire mono ekero komenta ekero ina to kore choice mbi bana buduro uchande ko yasa matukare usi asi ikire wono aba Kenya ngona kuchanuka bali chibesa na bokoreterwa to chinji bo butambe na ndi buna bono binde biko na okoruga 2027 baligeretinga tigango to chinguse buna to konyara to gocha 2027 tugora abakenya aba tubabikira into bairi bwelibu 500 batoiranie gasi lakini omakenya osumbukire mama mbogo ulia ule Kisialia ule Nyamira ule Konate ule wherever tindo chinga na charirie naende omotebi ngabone serikali ngujikorosia ni yao na inche no mwana boda bodolia na ndu ira no batebi ngabono na maumire igoro ya mafuta na bintu binde bono na ndo chore guchimotua ni chikobe tofauti enene aba Kenya bali gwancha onya baigwete riogeri digere rio monto inkia uchiko kolera after 1 month asoirobis buno yo mentateba abange bawikali bakoraki bainena bategerera omonene bwense bategera gusene gabana nyane CMC county be baba na inchi engaki na libona abana inchi babwena te kwirigeringa diba achete inki batutebeti inki bakorire to irorera magosa aria 2027 obara ibari moraito yo gwachora mondo yo gwakera kura bwetangasa
Kuika abantu babeke raini, babeke chikure debe, bamochore. Chibarwe. Emoko nyora what you deserve. Yes. Morning Brighton Edward Onyingwa mokwa kurubo mariba ebate nkwanire senator afini amona puta. Okwana maene Brighton ga kie serikali ye nigo etantaine pi. Ibirenga bya pi Edward yakorwa asimambi ya aboniga kinoba kwanire otere no arimi yumurubiro. Karongo nante tunya kwigora gaiga karongo baburi. Ekero twajagada bana devolution. Kwa beiro mwa MCA sense media Nyamira nae kwa rigiri kerwa sense county ya Kisii muri devolution ya tokonyire usipade bone to endete konya kohira na gujia situarure tange bintu byako bya koreka nani chibese chikuru national government uroje twagenda ira sense bone umetu ira ni county to ikire asebire hengo pitakire goika piuta nturaika tutebe ntu na Gusii na Nyamira ntore mayaga kinende tu ikatwa meeting a Kisiero mutanganirete ase bintu bike bibere tupiki for example Nyamira igo infini batata mayaga tole abamba bwata ga factory ke matoke bona kirimo begetaria ya nkai kenengiria bintu bire bagana kwana nga baramba koleteke at least yo barami mba igorete boke bakeiga at least mbasugeta asinini lakini unfortunately seito Onyambono turaje tokora kore bike bibere lakini so far bado and again the problem ya Kobachi county chinelinga serikali enene tiri sincere tiri na boene ego frustrated chi county even though chi county chinde na Makueni na Machakos na Kakamega the shining example singa chibese kare chikondo ngokora chiri bintu byarorekana lakini into asa ande bakobwatiriringa chibese nchianyori ku national government ekero chekiriria matukaria make bagokora kende batebanga chibese chaje late maybe gochimotwa serikali ene ise gosiboka ya chibese chiri mapema egere project chiatake off as soon as chitakeire na litera realize meaningful development buya sana vini korengana naye the devolution yetu ya tokonyire kertogo chekadon to 5 out count 46 na count 45 ogote gogo kene ntoko tenga tera konya ya konyire number 1 in terms of employment the county county chachete people were employed in terms of infrastructure ebi parambiri bitare weteka mbibekire na kamara mubuya amba 3 feeder road se makori nara igore tu akabase kwende nene bono chikari chikakora chigweta na ambe nambende paseri etare ko bororo yaba ye county bone korete at least ne nero abantu at least baro robora buboke boke na street lights yiga cheche solar they are there chire Nyamira chire Kisii so at least ibintu bikorete ki ntoroche bintu bike ndogote banga ntu chete nilipi na inde karongo kombe ngo para comparison between the first term 2013 to 17 magendro na korete sure magendra korete kabisa na inda bantu mbabwaterango na inda bantu bari ba welcome ti chikaunti chibuya kabisa nga enyare bori kiru pare yiga munanje bono na mongo teba kurukia mokama skuru mubamba gutira oje chisaro oje gwaito gweta ande muskuru manemani ogende chogo mate pare iyo yarenge yare weteka in fact munaririe kwende ire tu ande pare yi no egita kyo mweshimiwa osirire manya no akaetinere rende there is no king who is not loyal to his community nera akaetia na inje kanyora singo koraki nonda kanyora asagwe iti village ito ndo bwata gari bona bagochabu so meaning ya korete devolution ya better first term third second term bukaba ya chikoba buya nende corona ga koraki ega affect actually nera affected mono second term term ye siku njema uonekana mapema bono iga nchirandoche nchira narorire kene nkeri guchukaba turenda sepita egekogera magendera yatarikorekana uno mendateba 2013 2017 opunjare ngo enene sa magendera gokorwa ekera abachi gosoa second term ya devolution imbachi kogendera neme bangeri abegetwe nabarai bari barweto kose chi idea nchiri chi alengo chi nene buna tebanga kintu gitigakorwa egento
bale gokoronya ndi batagete kutwara impact kabisa properly no kugendereria magenderari bali barengo bakoretiki bachagete ukuri chi project chiria uchake chi ichinde thereafter lakini bono bagachia abandon bono chi para chiri arosetiwe chigasaleka kendi yonse bachagete onyana amaje na kende bigakwama lakini karuto kwana igo na kinata kubona haibuna kumante kwa beto MCA na ndo kama macho dirida na kiyo bokore bwa renke ngakia 2013 mpaka 2017 ibano bitari ko kuruboniga kwa ndage lakini karuto na chi project nkia tenede ba thurgire se county ya Nyamira yakaramena rongo obisi lakini na makwira itaka murusioro abacha kwina nentundiri yakabere lakini nyalibona rorenge mo debut oyo na amanyete mirobere go yatakiro korwa so just county ya Kisii ongwae na rorenge mo gavana asemia ke 10 ingondo wa dena ki tanga to dena na tikina age tusuko tama inge endrede ndo dena no na baraibaito mbaradete mbato korra magendo timine tienta linga no mogaba to blame no jino na ba MCA balia ekero mo MCA go soa onyoranga biuta na cha geta project kite samwe go senyala na cha geta project kite go sene paragete iga konyetiga oira na sobo ochigo kore gento getaro chikiri kia mana sobo kubwa so lia sacha gete gete nkebe buna kiare no nyenkeri ko benefit go singiri ko benefit ole wa gete chikura isinge njomineti ogo kave ward area aye terana project area nyekore because there are 5 years financial 5 years chiro okoy which budget kura a project area kwanya ole in place then the next financial year now beke chia wime that's how an area can develop bono uisho okolenus will not feel you pesa ne kero ndete ngo jana sifini ingikira agera to ten igeti kya manga kya beguru chibese gitara era wikaboniga iya je tuse miaka yaraje ikira agere gaki nkera noena sister tujino ambosongo gachi project ya jagete ya fukado ebintu gete ikira agere mpiera nechibese ngo bajira rukete dio to kwana finema uko inchege ntonda ateba sobwenge interest chiko bas project chiria my brother njena habeto ichiri chine na saidi kiro muntu natagetari geretie tinda tebanga manga yoka kiro muntu narigetie project iringa ngingo nyara kurwo omo MCA oicho mo chief officer oicho mo minister na governor na atakwana directly abantu baemba koretheki mo debut naro urio mokonyete konyori project area etende area nera na expected mo sena kurwanire ta list isaransi tenda committee area so at least a quarter of that money chiko allocated this project ichikunywera seme uko yabantu na kinate bana ndingirore eketikia manga ya ekero ya chagetwe governor no current governor na arenge deputy no ya arenge nga nyagarama ta mo treat tibuya irine project ere na county igare konye soa anyibwatere ko bokate benga ase county itu na intwe egetie kana kitokora tokura rosia une signature project ye county lakini it took too long konye accept na konye achibese egere koreki era osiwe lakini enda matumai naronga na akorete the last national holiday yororo aka make some commitments this we can see tinda re budget ya bono ige baetetie osina begeti chibeso onya tabegeti it's very unfortunate onyo begete attack church pero ngana sefini ase county ya Kisii no ya mirana ro yororo fini no na no chigetikia go stadium chiwa sikabe kworo lakini iseko ndorobo ni gakora no mogondo usigetingiri machitayo bono ngoto ko brem because wande tuchiko beka jibas chigeti gerikoro sigeti tanga twaro sino ne chipara bono ngoto ko mojino na sti county jeto fin okay number 1 ka bisinga reka karo no bisinero iyi aretire obochabo wese stadium ne bi metere birenga bya okorwa obisi yo mugavana asinari gazette koma sports stadium ere for sports recreation center ase micheze ko korake ko kore tari chigari chiacha no chiro kunyansi ibo kento ki no bantu no bari probably te igoro stadium ne bwata machikaye nende ne bwata ngake go tunswa tari njira kabireyo ya ongwa ekara arugaria karo musiko ngwa aruaria ya tige stadium ere boronge stadium eri baka mache yargocha akore kwerende argo konyoroka kuchigoro obunyansi bone buri green every time omucheso okora ruwaboro boronge batubone ibintu ebichagete na biya saliri na indekero bogambe bogo chaka ndo debe digiri ya saliri tebe kianda yo kakfin na boy okay kero deta no ene kwerende diri deta no diri simba ko ba inaugurate deta orore na kigeti kiarenge it was green
kia bekire borongi Ni jagi. just check if I'm lying check you will find that I'm talking the truth egeti ngeta keiri ko karu bintu birige ko karero egeti tikakebe specifically for sports bana Ebia sana. Computer to the sense my account is. In a miaka 15 to the 10 ya area revolution. Account Nyamira poni antu pate factor dore go kana en korosi no texture nini. No ane account ya kisi antu pate no ni factor dore go keri ndoro jino na mangana ye wale. No Nyamira antu pate dore go keri bona se miaka 10 na bantu bara che benchmarking pute. Kuna anye karo ni bia na inchi batote bise mitandao bagotomere message lakini kini ki yotra teve ki akorirwe kemo igura pick out teve nga kuru devolution yecha na intubune county to akorireke. I think leadership ne bwade chigap ya maito mugavana ekerubate birengere bire clear what you want ukoralia abana inchi bonse be county to achieve it lakini ekero bwate birengere bisambara igete iganga ntagete wakora kake you will never be felt. I think yabona otosirete nga ubora ibwe county mbora ikera asaba gotabanga ntotagetaka nona ga factory kama mabere ari bora bwari na mabere manga sana bari kino ene duka yo monto ya batagure barosi babeke abana injireta mabere torosi yogati to Nyamira milk something like that at least naboge ko abana inji bari batugete chombe maria asiba kuira mabere wana mabere akurukurwaria airusigisi arosi ukurusigisi acha gusi twacha gokaraki twacha kugora omole miondo yo muimokia oreta baka busongo cost yo koleta mabere paka ka busongo na kunyaira ni onye nditobate aka cooling plant Nyansiongo na kande kaberno ene siserogoro na kande kaberno ene kerenyo akande osenke birigo aba na inje na bogo twaro mo bogo tuge ngombe utuge ibere ene enko na gore sabuni eye tiga ingonie gose abana bane bakoreki batumie bono leadership ye ine rekorteki nerita ese Phineas account ya Kisi kero ngere to kwego kere mana na ribitari na dana Kisi ngukwane kere mono ngere to kwego kere bana nae oboke ene buga mangana Moske James Yongwae orure kero kyo mugabana na tema mbido kebya atiga oisi korigereria no nyega nyagitari general nyagitari ne raga jete mata and child ikorobene ne kabisa yajaga bora mero teraja bado batie kero rinde ere no anyitigire tabu already it is complete kwarode oyoro nero takire koranga kya baraki na kya kora eanza ku function because Yongwae na ndeta korusiko na ndaja okora kendo tari yero mugaba na bona toche kwere nduru mate ye kwara ba korwanera why work that akarete kendo kidigari it's a big thing toche marani it is another big thing kwarode ochi no eno para bodna teba botabu ate kwerende botabu ate nini mbuga nguru bokakoraki obokene bokarorekana ya neba ne chinyagitari chioka nkinyangitago agokwanira bakabona ezero ni nyangito it is because ya rete nyagitari iri no ngwae nere na bagokwanunga amaino ngwae na akoraki na reta chinyagitari sato nduru akareta mother child akareta ne ya marani ebibyo ke bisaine ngwae akoraki agokwanira na ngwae is the one who introduced a pasari fund go chesa is the school nero introduce it ekere yacha ngate biruri nekero corona yacha na in fact ya sari ebinte binge ya itrai bono corona dato jokora fini corona mugabana ayuruju mugabana simbarati nabate ogosemeria ba kisikando batoro ogosemeria sale na amete kwara monjiri na biko tobi sigeti nande karo to karatinya kitale ko corona metinye kianda atura kende yo sigabana akorere korangana nae karona akororire timaidina no wata basemeria bantu bakisi county mbatoro ogosemeria sigabana na baba go twara ogosemeria ekerara onjoreri kwararire ari abantu abangaini bamubwatise serikali there is nobody mondo tayo na be professor a president yego to gambera ne doctor PhD tabwati monopoly of ideas kwararire aira nense aiwe atigonya gwe yake gekuba atika mangana y'ikisegi
omanyete oisoko banayo mugaka bumuchi ngakira rituko na onywete busa korwa bo paro nkari gocha okwaburukani omuchi wakora ki no na bana bago gwanja Biye sana. so go ikaira nense ekara ira nense arigere ni nainde moso ekare budget ikorosigu aiwera abantu chi economists chiri kire county chi advisor chiria amangana finances atigera abanyene kara kore ngana ka amendment atenga gemwa o consult ikengiare ko baiga ngakimoroche noroche tari atenga koraiga kiamanya ko ndese COP control of budget biamanya gwaka kurumo tegoro ebuza imuka Biuta ay kwa bero mwa msie kwa betali ama msie ba suspend ya mangana yebikaro byabo ana kwa da bamento ngeli ni mirubiri ya beri girubuya Nijira jinga kiyoroje bata kiruda kura suspending tube useba kura tiga kembaro jensi bunere kono minister gete usembuya bare kolenga nae tumako na finera ma kwa kwa gredu jokora My brother. We got to be honest and sincere. There is no way ora tebya ba MCA ngainu kira wesemore na ndi chino chira ni gunse at the national level SRC yeta independent yotanga ino mondo ngane independent ba be kiriri chiko batagetenga 14% ya bali abanene emeshara yabekoreki ementwe inki mwatumia barabo ko bamenta aba MCA barabo mubatebi ngainu chino chikoreki chira nense gostiga to bamenta chiri wikomi bali bande bakamendereri bwa misini we are not being sincere onye maene pia serikali te bwa chibese eyare go cut across ka dende on state toke comment chibese ne be president ne be minister ne bango bonse biba furisia mangana yo commenta emisara because serikali Kenya te bwa chibese there is no way orate yo MCA ingaya kwa mabo igashia ko na binge yo muchumbe tatiga bono eri renke ere omotebi ngayikira umuchumbere omenteirwe we are not being fair to them they deserve as ba deserve it lakini se economy ebere tabona iga ondute yubona ta comment kindi yons na ndi buna mengi chao teba nginga kiikire to kuligeri to mente ngemo ko ruchibesa mo commenta ekermo gasene ko kamaba Kenya manyore chibesa gere chiko kora other things ichimoko ba menta chiruchia bakori gasebe serikali ngaichiarwa mutare kutigera serikali ebeigo amafuta ta menta kirigintu kera abaigo turanarira igo for the next 1 year Fini Angyo jaba msie basa spende bikara wase bairane bare merenengtwe yere kabere professionally me bueno monto na attend the human resource class kwa na marasi nini ekero monta komento mashahara professionally me gwende ko genda there are steps chiko ba followed through evaluation ne gasi yage ko karak ego ko mashahara turigocha ngabono ya makoli tu akomentiro mashahara pararia mashahara yo comment through evaluation egasi yago na kiwa korre na kiwa ateniria max yangana egero manya comment mashahara muna bono igosi ko boria bana inji sika ngake moroja mo msiena oyoki ngia korre warare that is now political naro mashahara no yoki Togo jaga politically togote bana ki government abande because ntobwate political enmity ngamusha bono na inko bwata ri kondo na matanga na bori abantu naki moroche kende gianse manta bata ke recommend mashara kwa magunga hakuna barore hakuna meaning mai tigango te ekero no eno muntu gukuri serikiombe koro no muntu uyu mazanga kaya mona kubuguri gaki omungwano nomuya mbu yakoboka mambio kama chiombe mbu yakoburugere amasangaka watebana ki omungwano na monda cha momento no siringi 500 bono mushahara yo rucho sine chiri buisano onderi butano 500 kuseri busita kulingana ne gasi ayengi but as things stand today iga kisi county if I can evaluate their performances there is nothing that I can recommend for any promotion sababu mate naro dire binte binge ga bigo kore kana bwande bwa mangana ebinte binge sana bigo kore kana bitaiyo yani okurigiriri gwa kumi nkieke lakini biutero metora bero mwamsie igona maito bya erebono na manyete sababu era performance iri atigete te kwende iri atigete na erero kende nkeyo wararire there is nothing tigango te bino let me tell you I used to go as assembly ga more particularly the first time second time na cheta yake I think we used to meet there kurigire na renge contributions chia ba MCA
na bono igekera nkurigereri abande no ine gesungu mbamanyeti abande even to stand on a point of order they don't know na rojo yonda gotenga Mr. Speaker order Mr. Speaker ata ite order the speaker meaning kamanyetike ine romo ndo ko recommending abono kwa recommending aka no charo koyoki para iga binyoro go ita teto ko rago karungana yayo mwere na biuta ma karungana yayo mwere karo biro bitu bierere asima bia boniga kaende ngana ya ne yo mwere ngokwana yandrai ngotebia bagusiba minto bonsi mbia mona simu ngabeta na inde gendera korigerio moroberio yo itochu matatu siasa na magendero kwa manyanka yense ikire na inde karotora nturi ko ngainiriria etoko tebe kene na inde tuatema ko basomia na kibinto biko genda na inde buna bono iganto taite tocho tocha ko moroberio go gosomia abantu nkyo muchumba gokora nkyo musene ta gokora na inde mo musienki akora kya akora amangana abona araria ya egere mo ko batuomania na mbende de timu yaito ya Shabana ngendo jena gendera ko gendera buya lakini siasa ebe outside ye timu ya Shabana anya go contribute boro yani baya nyi kigerio ko ba asomo yo muya tari ko ba semo ya siasa una bono na roda bono mambi abantu bakwamerera ni mitandao ngasimba na leta chi uniform akachi akabeke tari ya kurumaega obo kene bwa mangana timu tetakeiri ko be kurieta ria monto kurumaega tetakeiri neba no Ruto ra ruri chikwirende neba no Raila na nya kora kurieta ria monto nto bese koreta politics ase maikeso timu yetu ya Shabana egenda mutu Simba isoko nyara ko konya samu nyamweya na I think was na patron no yo ne kwero kare no nden kwero kare kamoranje tikamangana siasa konye timu itegendera mutu biasa mbia mono manjumuredia au yo mfini urure bidenga bia asbio mwere ekorende no ngajere na no mheshimiwa tara thina twaro jamangana rondia na betaria na ndebona ni gwacha ngwanthe na ngono kabate driving school tuma gore kyombe kya NTS ngiate abuna aba driver bange mbama itina epambunere bosio producer ngajire deke ya mega bambunere bosio ekonanere bosio bange mbamanyiti yenteke natura kwaninga neyo na driving yo bwate ngosomira abantu bia gose ababatu jugora abantu ya mono morali na rise chairire kuna nateba obogendia n'obugima bwao n'abantu bali mogeti onye gwachieto ukaewe license obokora Kenya ne bato bokora bonene kwenda chini ya maega ya bakora ali town bako license utachitie class kyo soma driving ekaro chitie class kyo soma driving pakomanye sign echo ekunalekana na bekunalekana bange bali bichintera bachiria bana guisana se class lakini ale gotebanga ondo utagete kogendie gari injo no tole bosonga Bevis driving school abali mbaro bakwegeri takwegera ki injeragete refani uminyo kapara uchikuita abantu onye ndiando le basoete class nyegene tenga onye ndio monta soete class ebintu ngona guchenjibire chipara ngona guchenji guchire the new driving techniques chisai ningo chenji chirikira chipara cha mentru irane class orokiwa egere buye konye okonyera abantu bali mugetie segari yao ebiyesa ngwanyeruka ekoro ku Bevis driving school ere old sansora obosemia bonga bunga kyoko bentereba nandu to gambenere magaye tent na bona jo kongana ne squeeze back yali na abeka ndimwa manya ngayere karo sembo abo mwelio asima bia boni nche entraba tayaba usibamento nchira tirtora atike ko mogusi na inde Shabana yituno rama antu banya mira bakare buikoyo abantu bachete morangari mbia mono na inde porasi bali ba nyorete mu basokano kidogo na inde buno yo mitata yabaga kamura nche ntobe ka siasa ase timu tobe ke siasa ase timu ngaba bara ba Simba bara ba Sobosoro aba bale ba Machogu aba bale ba Nyamweya kamura nche turaite timu leta support yao tigago demandinga elieteri ya olibe kwa se t-shirt kusebe se sirwali liba ko beka kusese bikoroto aje ba HBS bagole t-shirt chiri bakobeka uniform area tago demand abana inchintora ntoma etenga naye kwalete support area naye kwalete gento ekero ko demand yebe kwireta liao mambi na inche biuta ngoleta na inche besegete mpata inande gole uniform bachi batinyiria tali abo bekeliana nyarebe Vincent yo chakoleta onyonko go chakoleta kibage ndio chakoleta will mess this thing karuchi bese jiso e bull jiso e account ye club kelia publicly bachora barai babo bagotebonere patron atebe
kobe patron onere chairman abe onere secretary takuimbosia abantu egere uchokanyorera chikura karuo gokonya abana inchi totegerere ekaro chikura chireke ntugwakire buna mashabiki ya Shabana. Thank you. Biasano majumuri ate tokorera abesari brebeto bia minyokire biarenge jinsa toire jinsa yedo charre producer ito yorenge choshouta kwene kuna maligune chichago jira senjera abene enje tukuwakira mbia mashabiki ate to jona magaya tent na badena mondo mere uchumbe yao wetera inbox yana ya Facebook netogambe mangana abiratato anaka to ate to sire sara nyanguntita aso kuma en mamu mawo como send off wingia kira matanga kali chuma senjera engie kabisa nare goteba naki Sara Sara mwada ko Sara ntita Sara minto pole aiga setore tili complete because you are not here onya ko to watch it ntore naye ntotere naye pora so siri moiboli mashabiki onsi ya DCTV bwatsi yo minto yo nare family yaye bali mogotegerera mbali akore gasi na barabo tumubwatisie aye mamu mwabo send of wing fin naye karo Sara mwana minto my sister pole sana mbona naigwa manganaya akipole naende ngo sabaiga naigu no ene bill nere nene gari nyagitari aki abantu ba minto 20p kimirioni bere ne nusu ne chinyinge kero mondo na aruchi siringi ibere aki na botago konyo mwana uri minto mbujako torenganeria mario giga aki kamuranje naende paro moroberio muya kabisa mashabiki ons aki no ruchi siringi 10 no ruchi siringi merongevere tokonye omwana minto Sara ontita aini mamu mawabuya naende barutoranyore baga tondo tomwe pole Biasano manjumurire ayitiga tukwaterane kero chinga chire chobo kongu bunecho asenjera endonge kabisa mbia mono manjumurire na wakire mbia mono kandi Steve Ansumu usibuna botamberiane mbright makorto mirani tukoliangyo andaso mururwensa kene kado tukwana mangana afya abri tukoliangyo mbia mono kandi Steve Ansu komoksi yeah DCTV, Obwansu, Bwomogusi.